Ntawm no yog txoj lus tsib rau tsib zaj video peb cov niam tsev ua tsis tau lag luam. Kuv yuav muaj txog peb nqe lus nyob rau hauv qab no. Nqe lus ib, koj yuav tsum nrhiav ib yam khoom kom nws zoo tiag tiag. Tsis tas li ntawd los koj tus kheej koj twb twm siv dhau los lawm, yog li ntawd nws thiaj li yuav pab rau koj tus kheej, thiab tsis tas li ntawd los koj thiaj li yooj yim muag tawm. Piv txwv li yog hais tias koj nrhiav tau yam uas nws tsis zoo thiab nws pab tsis tau rau koj tus kheej, koj txawm hais lus muaj kuab npaum li cas, koj txawm yuav muab pub dawb kiag rau luag tej xwb los yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Luag tsis kam pab nqa mus siv. Qhov no yog qhov uas peb ua tsis tau lag luam mus ntxiv puas yog? Nqe lus ob, txawm koj muaj tej yam khoom nws yuav zoo npaum li cas thiab pab tau zoo tiag tiag rau koj tus kheej, tiam sis yog koj twb tsis nkag siab txog hais tias koj tus qhua nws nyob rau qhov twg, los yog nyob rau thaj tsam twg, nws yog leej twg, yog koj tsis paub qhov no lawm ces qhov koj hais tias koj yuav ua tau lag luam mus ntxiv tseem yog qhov uas nyuaj tshaj plaws rau koj tus kheej. Tiam sis muab xaus rau qhov hais tias peb ua dab tsi los ua, peb yuav tsum paub hais tias peb yog leej twg. Yog hnub no peb tsis paub hais tias peb yog leej twg, ces qhov uas peb ua tau lag luam mus ntxiv lawm yav tom ntej tseem yog ib qho uas nyuaj rau peb tus kheej tshaj plaws qhov no thiab puas yog? Nqe peb, xws li koj yuav tsum tau paub, yog vim li cas ho hais tias koj yuav tsum tau paub? Xws li ib zaug uas koj thaij duab tso rau saum huab saum cua, koj yuav tsum paub thaij duab, koj yuav tsum thaij duab tav toj xwb, koj tsis thaij duab ntsug. Thiab tsis tas li ntawd los koj yuav tsum paub txog hais tias ib zaug koj tso duab rau saum koj lub fev, koj yuav tso pes tsawg tus thiaj pab rau koj tus kheej. Koj tso ob tug, plaub tug, rau tus, yog li ntawd qhov no thiaj yog qhov uas nws pab rau koj tus kheej ua ntej tshaj plaws qhov peb los ua lag luam rau saum huab cua. Yog qhov no koj tsis paub, koj tsis nkag siab, koj tsis nkag siab txog Facebook txoj cai, koj tsis nkag siab txog Facebook lawm ces yog ib qho uas tseem nyuaj tshaj qhov no rau koj tus kheej thiab. Zaj video tsib peb cov niam tsev ua tsis tau lag luam los xaus li no xwb. Yog thaum koj saib tag lawm, yog hais tias muaj qhov twg kuv ua tsis tau zoo, koj sau ntawv comment rau hauv qab no, kuv thiaj pom qab kho thiab hloov pauv thiab ua kom zoo tshaj no lawm yav tom ntej. Ua tsaug peb saib kuv txoj video los xaus li no xwb, pab nhấn like chia sẻ pub rau kuv ib yam nkaus li thiab, ua tsaug. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj, txoj kev nyiam nyob rau ntawm kuv tus kheej yog los qhia peb cov niam tsev ua lag luam online.